Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Life is what we make it. Ori ako sugo sa imo, Tubang. Madama ako sang palamang kutanin sa imo. Nga tubtub sa mo. Wala mo ginasabat. Wala sang kaatagan. Abi ko! Ikaw ang matalaganan ko sa tiyon nga ako nagaisahanon. Nga sa tiyon nga ako nagakatumba. Ikaw ang mapabangon sa akon. Nga sa tiyon nga ako ginalapak sang akon pamiho. Ikaw ang mangapin sa akon. Pero wala ka! Ipabayaan mo ako! Ginatilawan mo bala ako? Kung do'inggid kutub ang akon kabakod? Ang akon kaisog? Agad nga atubangon ang mga pagtilaw nga ini sa kabuhay ko? Kung ginatilawan mo ako, sige! Deal! Hindi ako magpalingkang sa imo. Hindi ako mag-atras sa panghangkat mo! Atubangon ko sa may kaisog, kagkabakod ang tanan nga pagtilaw nga ihatag mo sa akon! Atubangon ko! Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimo. Bakit bang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay Palamang sang isa katinuga nga puno sang paghinikid, pagkasubo, kag mga pagdilaw sa iya kabuhi. Malampuwasan ay haniya ini? Sino siya? Ano ang iya mangin kabuhi? Isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing kasaysayan ang amon ipabati sa inyo. Dili sa amon matahong nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, BYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radio. How a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Come. Roast coffee, 32 pesos lang.
Uplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Sakay na! Sakay na! Uplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Sakay na! Sakay na! Sakay na! Sakay na! Uplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Sakay na! Uplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Sakay na! Sakay na! Uplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Sakay na! Sakay na! Sakay na! Sakay na! Uplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Sakay na! Uplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Sakay na! Sakay na! Uplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay.
person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my life. Kagkaron, sa kasupon sa ngaton matahong kag makatalandog kasing-kasing nga palatuntunan, This is my life. Saya kasaysayan, Maria Mestiza. This is me. This is my life, and I don't give a damn for lost emotions. I've such a lot of love I've got to give. Let me live. Let me live. Tinamit mo? Gusto mo ganda ko si tagid ka, no? Ha? Ha? Buisit ka din na bata ka! Ay, ang bak! Nga ba naging dala sa pakadiyaman? Kung tanigin haboy lakas basurahan? Ay, buisit, oo! Buko namin tagilan sa yaho? Hindi ka din maghipos, ha? Hindi din. Ari ang ulunan ay, itabong ko ang ulunan sa buya mo. Ari ang ulunan ay, ha? Katalako, nagit sa paghibi mo. Ako na, hindi ko na mabati ang paghibi mo. Tabunan ko sa ulunan ang buya mo. Parehos nito. Sige. Sige, palak. Palak! Hindi na ko bati sa hibi mo. Kaya kaging tabunan ko na sa ulunan ang guya mo. Manbuisit ka nga bata ka. Ay, ka. Ha? Lourdes! O ginaunsa mo man ang imong anak? Ha? Ay! Kwan! Hindi. Nakita ko ni Pina. Kukuha ang ulunan. Ay, gusto. Ay, Lourdes! O ginaunsa mo na mo si baby? Ha? Ay, wala Sus na no! Manuwa nga nakita ka gud na imong ginputan ng ulunan ng imong anak sa naumba. Ay, ano? Ay, wala, no? Papataka ka lang inyong Pina. Wala, Kingkuha ko kaning ulunan, kaya naabtan ko siya nga may ulunan ang iyaguya. Unsa? Oo! Day, hipos na day. Dali kay mama. Dali, di bala, dali. Kay kuguson ta ka. Kaluoy man sang langga-langga ako. Hipos na, Inday, hipos na. Ay, na. Hindi man siya maghilong o hilak ko. Kasi kung ginagutom na siya kay Lourdes. Ay, abi, ikaw anay kugo sa iya, Pina, Kay timplahan ko siya sang gata. Sige na, hari, Abi kay Lourdes. Day, kato ka anay kay Pina, ha? Ada. Day ha, hilom na oy. Hilom na. Dali lang, ha? Inday. Matimpla ko sang gata siya. Dali lang, Gin. Ang sama ni oy. Animal gina si Buana to, ay. Gulpi lang nag-ulhot ang gagaya. Nakita ay naging tabunan ko sang ulunan ang guyas ang bata. Kabay pa kung tani nga nagpati lang siya sang balibad ko. Buisit na pangabuhi ni. Imbis nga wain ako sang bantayan nga bata ka dati pa nun, nangita pa ko isang balantayan. Boka nami, gid ka nami, gid. Ay, kanamit nito nga klase sang bata ka plahibi. Kanami, gid pahibi, untog do pagid Nika. Matimpla gali ko sang gatas. Ay, buisit gid ang bata nga to. Buisit gid. Sila sang peste nga si Idok. Gutom di ay si Bibi kay natulugan man siya tapos niya ang didi. Oo, matuod, no? Gutom gid kali ang bata ko. Ay, asa man di ay si Cherosita? Ay, nagpapanwa siya. Nangumpra para sa iya tiyanggi. Adi ay ka? Kaina pa to siya, Basi dugay-dugay kung ari na sinang Rosita. Sus di ay ka. Ate sige, waton ko na lang gud siya kay
kung kasan o siya umaabot ba? Dinhi lang ko anay. Ako na lang mabantay kay Bibi ba? Ay, ti maayo man. Ikaw anay bantay ka Inday, ha? Total, wala ka man awat sa inyo. Wa man. O, ti sige Hulatan na lang si Manang. Bantay lang anay si Inday Pina, ha? O, Che Lourdes Ako na lang mabantay kay Bibi Maria. Ay, salamat. Manigo ko anay, Dalion ko lang, ha? Sige lang. Sige lang ng Lourdes. Sige. Igo na din. Ato na si Che Lourdes. Uy, nakita ko gud siya nga ginaputan gud niya ang nawong ni Bibi Maria, uy. Tapos maingon siya nako nga ginkuha lang ko noon niyang ulunan nga natabon sa guyan ng bata. Baka kung doon niya sinang Lourdes. Pero nga namang himuon man niya to sa bata ba? Ay, saan niya si Bibi Maria? Ba't yun niya? Okay. Paano mo? Wala lang sa problema? I see. Saan mo niyo tira ko ng target? Okay. Basta pihiuon niyo idok, ha? Nga wala sa problema. Good. Sige. Mauna ako sa balita. Hindi ako maghalin diri sa mansyon. Piho agi ninyo, nga matino ang agi ninyo. Agud nga wala sang hasol. Good. Sige. Good luck. Kinahalan ko ang mayo nga resulta sa ginsugo ko sa inyo idok, ha? Sige. Bye. Sa sini nga si Mana, ibalita na lang sa periodiko o kung sa radyo kag TV nga si Councilor Mendez ginambusan kag patay kid. Lab? Sa din ka? Si Pancho, ari na siya. Kinapangitan niya ako. Katuan ko siya. Lab, si Mama, malain na ba madyag niya? Ano? Galingin naman ang ulo niya sa ni Jay ating sakon. Amo ba na? Tawagan ko sumong si Dr. Alilis Malav. Amay pa siguro. I-admit na lang natin si Mama sa ospital. What? Agad nga makasiguro kita kung ano gilang iya kahimtangan. I-admit na lang natin si Mama. Pancho?
nadapya na ikaw. Ako'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit ba ang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay sadyang ganyan, suliranin di mapigilan. Itanim mo lang sa iyong puso, kaya mo yan. Papabigo, Pancho, I-admit ka na lang namon sa ospital, ma. i-admit ako sa ospital? Ginapala ko nga si Pancho mga pamangkuton ka, anay. Kung gusto mo gid nga magpa-admit. Pa-admit ka, ma, ha? Agod nga matsyagkid ko na nung ginabatyag mo. Oo. Ako na, iyo, galing, hindi ako makasaho sa ospital, Nagalingin ang ulo ko kung dito ako. Ma, ginpatawag ko na si Dr. Ledesma. Nagapakadto na diri. Ay, salamat, Gertrudis. Abi kay hindi ako makatulog sang maayo. Ma, inasiguro ang rason kung nga nagalingin ang ulo mo. Ma, nga hindi ka naman makatulog. Apot, wala ako makahibalo. Ma, kinahanglan nga makatulog agad. Love, don't worry. Si Dr. Ledesma mahibado kay Mama. Mga kita sang bulong para makatulog si Mama. Oh, sige. Basta, ma, hindi ka na magpa-admit sa ospital? Ay, hindi na lang, anak. Mangayo na lang ako karon kay Dr. Ledesma sang bulong. Agod nga makatulog ako. Yes, Ma. Ihamal ina kay Dr. Ledesma nga hindi ka makatulog. Ipikto na nga sang bulong nga ginpatumar ko sa imo, Ma. Okay, ma. Hulato na lang natin si Dr. Ledesma. Aho, Pancho. Ay, hambalagali si Ating nga timplahan ako sang gatas ko. Gusto ko nga mag-inom sang mainit na gatas. Nagahilab ang sulok-sulok ko, Ay, okay, Ma. Love, manaog na ako si Dalom, ha? Timplahan ko si Mama sang gatas niya. Si Ating na lang ang sugo alab. No. Ako na lang, Love. Ma, wait lang, ha? Matimpla na ako sang gatas mo. Anak, abi mo, nakadayaw ako sa kay Trudis. Nakadayaw ako sa iya pag kamalaka sa akon. Ay, kung kaisa nagkakagilty ako sa sala ko sa iyang nahimo. Mapareho kita. Mabuot nga pagkaasawa si Trudis. Kagpalangga giniha ko. Pero ako sa sala ko sa iya, ma. I know. Kag hindi na dapat nga makahibalo si Trudis. Hindi ako gusto nga amo pa ina ang tunaan sang nga madula ang respeto sa imo ni Trudis bilang bana niya. Ma. Hindi dapat nga makahibalo pa siya sang natungod sa inyo ni Marina. Nga nakaangkon ka sang anak sa iya. Ma. Palangga si Trudis, Pancho. Tungod maayo siya nga asawa. Nakuha ko giman ang pagsalig ni Mama kag Pancho. Abi ni Pancho, dumaano gid ako sang kabalaka sa iya iloy. Kag si Mama, nagpatikid siya sa mga arte ko, nga puwerte gid ang kabalaka ko sa iya. Dira ka mo nagsala. Karon nga mahumot na ako sa inyo nga duha. Hindi na ka mo makasuspetso sa akon nga may malain ako ang ginahimo batok sa inyo nga duha. Kag may manlain ako nga plano sa mangkad sa mga Saragossa. Sa tiyo nga makapungko na ako bilang vice mayor, si Radney naman ang isunod ko. Kung may guts ka, madali mo maangkon ang mga ginahando mo. Pero kung mahina ka, kag mahumok ang imo tagipusoon, madugay mo madlabot ang gusto mo nga labuton. Sa pinakatuig, kilalahon ang ngalan ko sa lugar ngayon. Kagdira,
madali ko nga makamul ang kwarta. Kagang akong kapital, amo ang mga Zaragoza, si Pancho, kag ang Manggad sini. Sila ang himuon ko nga kapital sa ako nagahidlapit nga kadalagan. Idok, preparado ka na. Preparado na eh. Ate, Mayo, ang motor nga gamiton ta. Kaya na sa problema. Preparado naman to. Mayo, dito na ton siya birahon mismo sa tubang sang iya balay. Sinong matira? Ikaw eh. Ako madala sa motor. Nate, sige. Mahapos na siya tirahon kay wala nagadala sang bodyguard ang kaunsilor ngayon ha. Isaan nun lang nga nagalakat. Nga kung mag-abot siya sa ila balay, nagapanaaw siya siya sa lakyan, nagod abrihan ng ila gate. Timingon talang pagwa niya sa iya sa lakyan. Among pagtira na sa iya. Kabalo na ko sa gimuon ko. Makaplang ko ha. Ibasti bala ko may bystander sa palibot kang magbulilyaso na kata. Manilag tanay eh. Mauna ta sila balay. Manilag tatuanes palibot. Kung medyo delikado, ati, si batanay. Alang-alang man niya nga masubol tang mabutang tiyes delikado. Ayos ah. Pati ang kargada mo. Ari na sa sling bag ko. Ang imoy araman. Ari sa kilig ko ah. Hindi man ikitaon kay naka-jacket ko. Tatay na. Mauna tato sila balay. Ulaton ta siya nga makapauli. Kagamong pagtira sa iya. Ayos ah. Di na motorsiklo ang dalon ta. At ito sa tabuklala no. Kung matrabaho na natin sa mayong gipaubra ni Madam Trudes, may bonus kita sa iya. Kagpiyo nga sa liga nagkikita ni Ma'am Trudes Kaloy. Naku, makwarta natin si Diseya. Kani kayuhon tagid ang ginapaubra niya sa aton. Tungod galanti siya magatag. Kagpiho nga madamo sa sang ipaubra sa aton. Damo pa nga kwartang kitao naton sa iya, Kaloy.
ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasupon sang aton matahong kag makatalando kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. Musical scoring, Elmar Payanbayan. Special sound effects, Jimmy Belonio. Recording engineer, Jorzal Haina. Ginsulat kag seleksyon sa ninyo alagad, Annelie Merabel. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radio.